Nyob zoo na, hnub no peb noj su, peb noj nqaij nas, cov no yog nqaij tsi ne, nqaij npua, cov no yog tib, ho cov no yog nqaij nas na. Kuv mam coj nej pais saib tus. Hnub no ces peb tus txiv ntxawm ua su peb noj na, peb tus txiv ntxawm yog tus no, tus nquag nquag no ntag, nws tab tom ua su peb noj lawm na tus no. Ho tus saum no ces peb puav leej yog cov nas xwm xav na. Tus no mus xeem ntawv los xeem tsis leej ntawv tias lawv tsis pub noj mov no. Tab sis pub kawg. Ho tus no ces tsis tau xeem ntawv na, ces peb cia noj mov ua ntej, ho hnub nws xeem tsis leej tsis leej no. Ho tus no ces niaj hnub nyob hauv tsev, tsis leej mus xeem ntawv li. Es no cov tub hluas tseem zoo zoo nraug tsis tau muaj hluas nkauj li na. Yog leej twg txaus siab tham no los kuj tham tau thiab. Tsis tau muaj hluas nkauj li.